Noj qab nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus na yog. Tag kis no kaj ntug sawv ntxov hnub no kuj yog lub 8 hli hnub vas thib 3 rau hnub no lawm thiab xyoo 2021 no na yog. Hnub no tsis muaj dab tsi thiab kuv sawv ntxov kuv yuav los thaij cov txiv hmab txiv ntoo no thiab. Cov no kuj yog ib tsob txiv maj coos na yog, thiab kuv coj nej mus saib lub tsev peb tab tom yuav pib npoj tag kis mus na yom. Hnub no peb tseem ntaus mab yom, ces kuv thaij tso rau nej saib na kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus na yom. Thov pab los nias like nias share los yog koj tiv tas rau kuv thiab yom, kuv coj nej los saib na yom. Ntawm no kuv yog kuv nyob puag saum xab ob na yom, kwv tij neej tsa sawv daws na yom, los rau phab no na yom. Nag hmo peb ntaus mab ib hnub ces ntaus tau li no na kwv tij neej tsa sawv daws. Tso rau nej saib yom, puag saum no na kwv tij neej tsa sawv daws. Nej mus saib rau phab sab tom no mus seb zoo li cas na yom kwv tij neej tsa. Ces seb siab npaum li cas thiab ze xaus fais npaum li cas. Sawv daws los ntsia na, ib pliag kuv mam li mus nyob phab sab hauv thaij tso rau nej saib hais tias nim no zoo li cas na yom, seb nyob sab hauv thaij tag nrho tuaj seb lub tsev zoo li cas. Peb sawv daws mam li sib coj saib seb zoo li cas na yom, kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus. Qhov no na yom, poob tiag tiag li thiab. No na, lub tsev yog phab no na yom. Ntaus mab tshuav phab sab nrad ti lawv lub tsev rau lawm ces tsis tau ntaus mab na. No tseem yuav khub khuab yuav ntaus phab sab nrad na. Puag tod na yom, kwv tij neej tsa sawv daws. Kam xa tab sis no puag hauv, kuv ces kuv tseem nyob zoo no xwb na, kwv tij neej tsa sawv daws, nej saib phab no seb zoo li cas no, kuv ces kuv nyob tog tus ntaiv zoo, tog tus qha no xwb na yom, kwv tij neej tsa sawv daws. Zoo no na, kuv nyob zoo no xwb thiab phab no los tseem tshee kawg thiab no, tshuav tej no los tsis tau npoj. Thiab tso rau nej saib ua ntej yom. Ib tug no tsis muaj nyiaj twb mus ua nkauj lawm thiab ces txom nyem kawg nkaus li lawm na yom, ces kuv thaij no rau nej saib ob peb hnub muaj nyiaj mam li tuaj mus ua nkauj, tshuav ob peb txab nkauj niam txiv thiab txab nkauj hluas tus tu siab kawg nkaus, yus tsis muaj vaj tse tsheb loj, kuv yuav tsim nyog koj hlub nrog kuv na yom. Txab nkauj hluas kuj tu siab kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd kwv tij phooj ywg sawv daws los peb mus sib coj saib phab sab tom no saib zoo li cas na yom. Coj nej mus saib tias phab sab tom no zoo li cas. Thaum tom qab li ntawd tas lawm kuv mam li mus nyob rau hauv av thaij tuaj tias lub tsev loj thiab siab npaum li cas tso rau nej cov niam cov txiv los yog cov phooj cov ywg cov kwv cov tij nej tau saib thiab yom. Yog leej twg yuav muaj tsev ua thiab no los kuj hu tau rau kuv txhua lub sij hawm na yom. Los yog thaum pom lawm sau ntau los yog comment rau sab hauv qab no thiab. No na yom kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus. No ces yog nyob rau Khab Phniaj na yom, Mws Noov Hej na yom, lub tsev no nyob rau ntawm kev mus Taj Qha na yom. Leej twg nyob ze sab Noov Hej los yog nyob Npab Khab Phniaj no yom ces tuaj saib thiab puas yuav nyiam qhov peb xim mws no yog zoo li cas. Phab no puag nrad lawm na yom, phab no yog phab puab kev loj kev tsheb. Phab no yog yuav mus pem Noov Hej na yom. Noov Hej ces mus phab no pem lawm na kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus. Yog li ntawd los rau peb sawv daws sib coj saib phab no. Mab ces ntaus kawg ntawm no xwb lawm, tshuav sab nraud hauv no ces yog muaj lawv lub tsev lawm ces tsis tau ntaus. Yog li ntawd kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus, kuv mus nyob phab sab hauv thaij tso tuaj rau nej saib na yom kwv tij neej tsa sawv daws. Kwv tij neej tsa sawv daws na yom, nyob sab hauv no thaij kuj yog lub tsev loj siab kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd, ntawm no lawv neeg kuj yug qaib tsiaj no coob kawg nkaus ces qaib quag no nrov na yom kwv tij neej tsa sawv daws. Es nyob rau phab no thaij tig rau phab sab tom no tso rau nej saib na yom. Tij neej tsa sawv daws na yom, txhua leej txhua tus, lub tsev ces zoo li no na yom. Tso rau nej saib thiab, seb nej puas pab nyiam na yom. Ob peb hnub peb npaj tas kuv mam li thaij tso rau nej saib kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus na yom. Zoo li no na yom kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus na, nyob phab sab tom no ces yog ib lub tsev kuj zoo kawg nkaus li. thiab yog ib lub tsev kuj loj xoom khuam los na yom. Lub tsev no lawv yuav ua hab muag khoom rau sab hauv qab no na yom, sab saud ces yog cov txaj pw li nkaus xwb yom. Li tso pab sab nrad tso rau nej saib na kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus. Yog leej twg ho nyiam tias peb xim mws yog tias yuav muaj tsev ua thiab no los kuj sau ntaub sau ntawv los rau kuv sab hauv qab no los kuj tau thiab. Yog ze kev tsheb loj ces tsheb kuj khiav tau taug ntsej li thiab na. Yog li ntawd niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus na yom, peb tsuas los sib ntsib li no xwb. Ob peb hnub yog hnub twg peb npaj tas kuv mam li thaij tso rau nej saib na yom. Tej yuav los sib ntsib li no xwb yom.